The view and opinion in this video and comments on this channel do not necessarily reflect or represent the views and opinions by this channel podcaster. Beehive Podcast with Richie B. Richie B, big up. Richie B, big up. I keep on doing Spanish and nice. Big up. Richie B, big up. Richie B, big up. I keep on doing Spanish and nice. Richie B, big up. Ladies and gents, gonna be joke Richie B. Mshimano mutele ka CMO. Omusurwana ka mala. Baba nzomba ngina Mr. Tanky my baby. Tanky mahosha. I have a surprised guest and I can see or le nale ka ba le guest amang. O tsoka mo le mpopo ka mo o tumile kudu ka video jelo reng la di rata. Ladies and gents, without any waste of time, let me welcome my guest. Welcome my guest. Re bo bone mo. Ooh, ladies and come on. What is all of this? Yeah, Tagama Cardi B, bro. Tagama Cardi B straight. Yeah. Tagama Cardi B straight. Yeah, Tagama Cardi B. I was not expecting this. It's like very private. It's very private. Maskadi born. What lo doom? What to do, Richie B? Hey, it's Tagama Cardi B. Why this attire? Why you maparo wa piringo? Nagana President Alena. Vajegina Cardi B wa South Africa. President Sakare se ma Cardi B. Ki apere fresh o sana la Cardi B ki rafisha le fase ka mo. Ki fresh. Ki natsa ka ma Cardi B ki betse ka ready for Valentine. Are you for real? Like serious? Can you go on the stage with person? Yes. Nga staging ya perso. Let's toast, man. Toast the leg, you know. South Africa tsaka uja ja America o ditsen chakara ka le kompo le ya change le ba le ditatu le di Cardi B la di ara batho ba dume ba be romantic. Re toast the leg hape. Tsaka for president. Tsaka for president o fresh le Cardi B o rata tsaka o mo founela. All right, ladies and gents, let's have a video of Richie B. Mshimano mutele ka CM. Omusurwana ka mala, baba nzomba ngina Mr. Tanky my baby. Tanky my gosh. You look sexy, you look hot. Yes, ki fresh ki tshela gabotse ki natsa ka ma Cardi B. So, o tswa size how ya wa para size mang ya di bra le di panty because le panty ki Louis Vuitton. Ha. Yeah. LV. Ki Louis Vuitton ki regular panty ya Louis Vuitton 10. Size wa para size mang because ona le di beam mang. Ki para size 3. Ki regular size 3. Ki regular size 3 ki para size 3 ki panty ya Louis Vuitton. All right, Retaka man. You know, I was not expecting this, but yeah. Arabulela man. On my way king, which you go and already like what's working. I want this guy. Can I get to meet Alenya Kotsibanga? So most of people babulela kataba ya Magogo man. Arabulela ka Magogo. Taba ya Magogo. How did you utakani jwang le Magogo? Magogo la ke tlhakane le yena ZB arwanyaka le nna ke re ke a mnyaka na bile same day yonela nkara ka di biri ka go nyoba O mreketse di biri. ka ka di biri ka go mo pharola guti ka mo nyoba mara kuku ya gage e be le letlema ke tsena le tliti ya gona e nkga e se fresh. Handi as mutho mogolo like what was that like le jola or it was like a content or what was happening there? No ne ke no mo pharola jajilane la ka mo nyoba na bile a ronya ka le fase ka mo ka le tsa radio la re tsaka go ratela di media ka mo nyoba ntsha mo ke golola mara kuku ya nkga ka phina ka yena
mara tlite gona a e fresh mara ka no muja ka mojela boswile ka rena ke mo president ke ga fa onya ke tshele ja America South Africa tshele ba ke kole ke a ja le di gogo ke a ja re chibi So bana ba hae wa tseba it's like o jola le yena like do you know bana ba hae? bana ba ga ke thakantse le bona ke thakana le yena fela. Come on, how did you do it? Like o feletse bile o bala motho ke motho mogolo tsaka e jwang ntwa motho mogolo ndo motho mogolo sharp mare hey di so ka re ke a go mo re chibia ape ka re ke a go mo ile ke letse ke go tla ka re ke itsentsha ka re ke a go mo ke ka monyoba straight re chibi ka nama ene o fetša gape ba o buletse case gore jwang ke bone video ya hao o ka re o moroa le maphodisa a gona gore hey go ne batho ba tlogile kua re chibi ba ga bo mosadi ola ba re e retsa ka gore ipile ke mo counselora gona kua ZB na mbila ka namba ka ba rogantšha ka re mareta bona ene ba DSL. Yo tsaka that I don't know your parents ne a ke tsebe batsodi ba hao mara mosadi ola e ka ba o monyane or o mogolo ko batsoding ba hao a ke bere o mo lebeletse mtsadi o ne 60 years o feta bomma o feta bomma mara ke no mo ja ka mosotla ke ntaba nna ke le kompo ke ja ka moka. Did you use condom? A ke bere ke condom ke nyoba non stop ke ndam president ntungo longwa ga hema ke gaphola ntungo longwa ga hema ke sotla re chibi and a se ena fela come to think gore la mathomo go bonona le wa mafello e re ke tsamaye ka jona wa mafello ke o mong wa o ka re o dilelo kra raf there is a lady o mong gana loto go no ngwana mo ke bile le ena ana loto ke re ke tla go ja jarafu wa nyano la ba re o jile jarafu ga magoa gona jo re ke tshele loto o nya ka tshela ka digigi o re ke tshele loto o jile tshela jarafu ga magoa ba jile tshela jarafu 4 million ka mo ka re ke le loto le la ba le rekisha ba moshia ka dipatla tša Crusaders la ke gaogang le yena re tshibia no tlhaganisa loto ba re ke mang I think Lady J ane loto ba re o jile tšhelete ga magoa le di-boyfriend banna ba le ba re go ja tšhelete la a ene stress ba tsamaya ba rekiša loto ba re batho ba business a jena ke re jarafo di gona ke sa menyaka re chibi mola ke etse tšhelete tšo o rekišitše loto a go ntho a tlompha yona re chibi ebile a fresh wa nkga o robetse le yena ke robetse yena ya ke re ke nyaka a nswametšena kumbi ke tseba one round ke kgwela kumbi ya gate o rekišitše loto o ntlišetša mathata mo bophelong baka a fresh loto o le ka dišitše tsaka o je tšhelete ga magoa tšhelete ya rafa ka moka 4 million so le yena o mo jele ka nama mare o rile go ija a ka diša loto ba rekiša loto ba go reka dipatla tša Crusaders ka na rekile loto o ba ene loto a le rekile gona tšeba tšo le ka diša o le ka dišitše le di-boyfriend o jile 4 million mara tsaka wena o na le sebete ma a fresh gona tšane loto nna ke tsene felo nna ke etse jarafo a enya ke nna ke mopresidente ke ga fa gonya tša gore yena ane loto o le sothlile le majita ba ena dikhoto a enya ke but that lady ke rile ke di research ka yena ne she's so talented she is a musician go hopola ko shaela ya Makelwa do you know that talent a ke tseba ene le yona story se ke sa gone gore o jile tšhelete ra fore ke tšelo to ka re gale ke tletse yona ko se ja mathala a senge ke nyaka go di kwa tše ke go nkga tše come on a se ena fela guys le o lo mo kakanyana ola a ke tsore le ba bitšang ba le ba shotinyana so daf daf re sa jola le tlhagane jwang how did you re thakane sego mare le gona je re sa jola ola o fresh kwa ka ke daf ya ka e pakile ke gopana ya marago TB so le ena o robetse le ena ka nama it's like is this thing real or would you content it one like content ke ga fa gonya wa ba ja ka nnete ke ba ja ka nnete TB it's like o sexy yes I'm sexy I'm American I'm Cardi B I'm President Cardi B I like it
So this thing, o kry-ile meriri, no dile meriri me green, or what color was that? Lemon? Khali green. No dealing. What inspired you to do that hairstyle? Ke rata green. Ape ke a ke ngwa Richie B. O babela ke eng jwa? Ash, a ke tsebe ba re ke na allergy. A bona ke tsena ke a re ke na allergy. O sharp because of ba botsisitse go social media mo di-commenting ba A ke allergy ya tea fish. A ke je fish Richie B. ke fish Ke fish. mara sa le o ja fish neng Ke jile maloba. mara o ije Ke no ja maloba mara ke. or let's go back to the color because of or what transpired that unale maybe no model or no or something. No, Richie B na ke tisha R&B kompo ke tisha ke le tisha mo ke gore ba ka re le batho ba America ba re lebelela tjare ba bontsha re ke R&B kompo e tlhakane ke tisha mo South Africa ke tisha di drugs ke tisha everything ke tisha di thuja ke tisha di party di pool ke tisha everything ke life ya ka kwale e tla ka mo ke tla ka ra le kompo ka gore batho ba senya le kompo la rena. and as a president Batho ba senya le kompo la rena ke di cheese boy ba senya le kompo a ba phile ka ra le kompo ke motho wa le reng wa represent le kompo now as you speak when or ke betcha ka ena he's taking le kompo far Le because Kompo le we have with the likes of Will Parker. Come on now, the guys are doing well. gona je nna ke bona ka re mthago di ga botse ka ra le kompo ke nna ka re ke nsheko sha mabarobare ne ya trend Mabarabara la iloela still wena le nako wa nna kwa o ba bereka KFC Richie B ba ga bereka KFC o tla go o nyaka koshela and then koshela nna ke intshitse ka swele ke intshitse ke aka go diashe ithomile ke nna. But what was the clash or clash between the song because of Mabarabara Caltonic o dirang ke ya mang how did Mabarabare ithomile ke nna. Mabarabara ke bare ke yona ke Ithomile ke nna ke nna ke ngwaletseng Caltonic gore a opela ka mogolo a reng o ngwetse o ra reng if o itse ba di-lyrics tsone o di la reng because if o ngwetse ko wena sonje o hopole gore di-lyrics tsela di re Mabarabara no ke a di tseba gabotse you know gore ke di betha gore ke a tlhotlhonye nka se di opela gabotse mare ke a di tseba re chibi ke ngwaletse ka re bare gane ke ke ngwaletse re chibi if you can sing with it a ke tshepo re wa e tseba ba ke a tlhotlhonye so go feng or be sharp di hila keng dilo tšao tla ke bona e ka re wa nduma re chibi a se nna ke no ba ke gafisha ke Cardi B ke nna ma president Cardi B e ke jile drugs ke ba tlhakalo ja Cardi B ke di rekile di fresh Louis Vuitton ke re why bitch nigga why so o reng di green hair o no borata dye then fela ke no ba ke rata meriri green ya nkgatla e fresh na ebile I ke rata go ba tennis le lone ka re ke phela ke dutse o maga lone o shogole bontsa ke rata go ba tennis ke be lone ke be tennis ke be lone. I thought maybe o advertiser something maybe o ka re botsa gore there was a deal or ba o forced or o apara ka mogole because of, at some point there was a podcast e sala wa ya ka yona le podcast o apere sala ka o bona o apere t-shirt e nngwe ne ke adore or ke eng dead label no phela o e apere ke eng ke adore tabela adore e kusha botlhoko kudu Richie B you were sponsored the no ambassador what happened ke sa thama go tsena ka ga music gore ke tlo feletsa ke ba la moreba ke ba president ile ka tšea ke batho ba ntlisha Joburg ba re ke tlo promoter label ya adore ke ne ya para ke tshwanele batho ba itsebe ka tla mo Joburg ba ntshepisha marobalo ba ntshepisha everything ka ba nkisha di golf ka re ka di golf I remember the pictures ke fetsa go promoter do ba mpotsa re ya gae ntlo e re go filana na ba iri tshwentse ba tsene so ona jado e shumisha batho e shumisha di artist tse dingwe ena ba tsebe ka yona nna ke bile le bana batho ba do bile ke ba blockile ba ene le Limpopo broadcast. Was it not a deal because of nna le nna ke na le deal le ba spellet was it not a deal or like one or the as ba re kwana re ba mfantlo everything so after mo asingi ba di ntlo ba o fa yona jang like to own it or to for how long to own it
for good ibe ya. So re fetsa dia le trend batho ba thoma go tseba do ba re ya gae ba nkisha gae na mile ka namba ka tlhoya label ya do gona tse di artist tse dingwe ba di shumisha ba bereka le bola ba Limpopo broadcast. Ke lebula ke is it ke lebula ke local artist, local brand or ke ya kontle? Ke brand ya mo Joburg. Oh. Yeah. Because now I didn't know it, but it's nice. Yeah, it looks nice. After you know, this podcast is doing a lot, man. After Tamamo, my bed company, they released a song going. My bed company ba release go shaka nna ka lebaka la gore ba ntšhaba nna ke tlogile mo ka Azaneni a seng ke ba di selo nna tsa ka Cardi B ba tse go nwa tse bona ke tsamaya go Azaneni ba release go shaka nna mo South Africa ga gona motho ile a roga my bed company ba se mo di selo ntle le nna ka lebaka la gore nna go ngolo mo ke tsanang ke a tsana ka join ga gona motho ka mpotsa selo ke ga fa gonya ke chabela over ke a chabela so ba Asibodisi salo batsana ka Zaneni ever. Ke tsene ka Zaneni ka performa ba no bolela seng ke ba disi. Serious rich. Wa gela. Go Zaneni. Zaneni ke tswa Mikas khodi ya go feta. Like this nothing I think about. I was thinking disi ke performile ntse ba lebeletse so ba se DSL. Ba ntšha batho ba Zaneni mabete ke sa busheleja mareta lena. Ba ntšha ba re chibi. Come on. Now I thought maybe like I'm president ke ga fa ona I thought okay ya da. Ke di drugs day and night and I get to rehab. I get to rehab ke ga fa ona. Oh, tsuba di drugs. Ke ga fa ona ke promote le kompo Martinez ke mpia. O tsuba di drugs. Yeah, like o sana le Lil Wayne. Anyi go tsubile no. Ke ja non stop. King drugs o tsuba king. Ka moka ke no ja. A ke tsema bitsa tsona. Ke do beta ka karata ke do ja ka moka ke ga fa ona. Ke se di finja ke rata. Ba re ke di cat. Ke ja ka moka ke gore le kompo le gole le promoter ke di drugs le promoter ra bola yana go mthaitla ka shitera mthuntsha ka mara le kompo. Re llela le kompo ke culture ngolo tsentse go gafiwa ka mogare le kompale a gone gore le karana ke di cheese boy. Le rena ke rena makompo re a thuntsana re a bola yana. So how nam twa o elorong like beside you o elorong o tla re ya o tshwere le kompo shapa ke mang? A gona because ka moka ba tšhaba nna le kompa se ko sha le kompo ke fight na ke phela ka ra fight ba ntšhaba ka moka ba di selo so le kompo ke fight. Come on man. Mfe di file tša batho ba le kompo ke mang o jola le mang o ja mang le kompo ke ya di file tša le kompo wena apparently una le motho o feedang ka information I don't know ke mang but it seems like le dongo le ngwe e bolelang batho ba believe or ke nnete someone who feeder must be someone who na ke connected that's like le kompo ke power le kompo ke connection ke connected ke phela gara le kompo re bola ka le kompo non stop gara kompo re ha fair file ke mang o le reng o jola le mang mo le kompong ba ile re a re tsebe we need to know the files keep ama file manje ke mang o le reng o jola le mang o ja mang o jela mang o diang. Yeah, it's ka le kompo. Yeah, ka le kompo because we're not president or you know everything every information comes to you and then when o bolela ka yona. Ka gara le kompo dia boya hey go gitima le pon le ntse kudu a je ke bona gore tsenje ba be fresh ba tsala le president ba be Cardi B ba jo ga botse ke le tlhalosetse ka le kompo so a tse gore mang o ja mang a go ntse ke sa itse be Richie B mang o ja mang because ke bona di video tšao ke no ba ke tšhaba o e tlhaba e tletse ke re ke bone video ya hao mo ile gore nka nna ka e dlala now unless if a ke tsebe o dlalle yona ko butše ka ntwe le gore le wena wa e bona se ka kry-e le goreng what's gore keng I want to show you this video and maybe when you'll continue with it or botse tse ditaba tše is it true o di tšea kae tsa ka RSA re go search ke connected Richie B tsaka hey you've got numbers now man cho tsaka number tše di ka 265 265,000 followers and ke account ya December bona ra tswa ro kwana lead boss wena shande shira tsa ro jana lead boss ibile gona tjo wena se tjo o rekile di award tja Metro FM o rekete ke lead boss because lead boss o ne le connection ka Metro FM wena
marata ko kwao Shandeshi rata ronya ba ke boss ona jebile boss o buditse boss o rasta sa promoter Janesh wena marata ko kwao Shandeshi rata ro bulela boss wena bangwa ke wena rata monge ro bulela boss wena ke nna marata ko ke nna kwao eh. hono je boss le paka balwele hono je boss a sa kwana le paka o tsamaya go shoota di music video tsa go Tulsi o tsamaya le Janesh ke stela ampe o le phela se le paka ka morago hono je le paka Ke stop hore o Yeah, tswele pele. stop. be ke a feta ga ba ile What is happening here? No o bolela ka eng? Ka gare ga lekompo Richie B Janesh o robala le lepaka and then Shandesh o robala le Hit Boss. Ona Shandesh o robala le Hit Boss and then Shandesh o robala le Mnada and then Shandesh o kitya lesbian and Mnada o la se Shandesh ka 200,000 a mo rekela koloi. Hit Boss go na jo promoter lepaka o promoter Shandesh and then ba tšere ntogas ba rekile di-award di a rekiwa batho ba reka di-award ba reka le tša go kgaola ngwaga batho ba ka ba voutela motho itšego Yeah. a feleletse a sa kgaole ngwaga like go tshwana le last year tabela gore sheba a feleletse a kgaola ngwaga ba e rekile ba e duletse fase ba e kwanela gore le gola batho ba ka vouta Yeah. even to la gore batho ba voutile mare go feleletse go kgaola yena shebešito ngwaga ka lebaka la gore di-award go nwa tše di a rekiwa mo godimo ga lekompo shebešito o rekile gore a kgaole ngwaga Hit Boss ba reka di-music video tša dikoša tša go tshwana le bo Psychonic ba di ntšhetša di 35,000 gore ba shoothe music video and then ge ba ntšha music video o la Psychonic Facebook o tša 100 likes mara ba patetše music video o la ba ntšha 35 gore Psychonic a ya letšwe ka TV go ka lebelela go natša ka TV ne ke re lekompo le senyegile go letšwa batho ba le gore a bane di-numbers motho o kgona gore koša a sene di-numbers a ya tla letšwe ka TV So are you saying ba di reka? ba di reka motho o kgona go tša 1K mara a tsamaya o letšwa ka TV because ba reka gore music video ya gage o lle gafetša wa bona bo Makhazi ba ntšha ditšhelete Makhazi o letšwa every day because o ntšha le tšhelete But Makhazi ke queen, man. You can ba ntšha ditšhelete even if now ba the ntšha queen like we ditšhelete know. o ka lebelela out there go ne dikoša tše le gore di a betha di a fisha but a seng ke dille ka TV because batho ba sa di patelele a ba ne sa ka go di patelela so go ne tše music industry batho ba ntši ba berekiša tšhelete Makhazi o berekiša tšhelete o patelela di-music video o Psychonic ba berekiša tšhelete ba patelela di-music video bo Janesh le bona ba berekiša tšhelete le Hit Boss ba patelela di-music video go ne batho le gore ba shootha di-music video ba ya go Tulsi ba di patelela gore di lle ka TV O Tulsi o na le connection. Tulsi le yena o ne le connection Ya gore e dlale ko TV. ya gore e tle ka TV ge music video ba re ke 25 ena go charge le extra 10,000 ya gore e kgone gore e lle ka TV Oh, go ntšhe 35 10,000 ba re ba e letša ga tee or gabedi ta se go ka lebelela ko šetša batho ba bantši di lletše kua morago mara di lle gafetša because a ba patele tšhelete ntši go nwa tše lekompo le senyegile because lekompo ke tšhelete bana ba kgona go ba le talent out there a ba kgone go fitlhelela because of lekompo ke tšhelete di-artist tše e le gore di godimo ka moka di a patela gore di letšwe ka TV a se di ka TV ne ka lebaka la gore di ene talent You know the first one to talk about this. I remember back then, Ricky before. May your soul rest in peace, my brother. Obule on the award or people are buying these things. Even now, I thought maybe because I don't understand music, I'm not into music. ba di reka bo Janesh le gona ba išwa go ne ke batho ba ntši ba e le gore ba opela ka montle and ba betha go feta bo Janesh Ke mang o le reng wena o ka re o deserve go ba mo TV mara ba mo fe opportunity. Maybe I can ba le 100 likes as well di likes mara ke mang o le reng o feel batho ba ntši go ka lebelela batho ba le gore ba go gause le Hit Boss most ya bona ba raloka ka TV because ba reka go ka no kwana le nana pele le a reka o išwa ka TV ba re ba dira di-artist di-profile that's why ke phela ke lela ke re batho ba a ba beti because ba senya lekompo
ba dia gore le kompo le tle le feletse ba ka re le agwa ba feletsa ba dia le kompo gore le feletse ba ka re le kompo le agwa because ke lwana le kompo ke ite bona ba busy ba ntšha ditšhelete ba reka gore ba letsiwe ba ntšha ditšhelete ke kole ba re ba patela le di-promo tša di-tiktok gore video tša bona tša di-tiktok di be le di-likes ba patela di-promo Janesh o patela promo TikTok gore di-video tša ga di be le di-likes Tribe o patela promo TikTok promo o patela TikTok o patela TikTok gore mo promote gore e video mo tša ga di be le di-likes ba believe gore ge video Like what di poster. ba believe gore ge video e postile e re 60,000 ge e fihla go di-fan di tlo thoma di a re wena wa bethanang bile ba joina koša when are you not do that a ke dilo tšeo ba ka no ba tsena TikTok wa ka Le ko Facebook. that's why nna TikTok ke sa e rata nna ke no poster ka mokgwebene ka gona so TikTok gore ke se ka e rata is because batho ba ya ba patela di-posting ba poster ba khwetša di-100,000 likes ba khwetša everything go ka shaka di-video tša ka di tsamaya di-30,000 ga botse normal go bentšha re ke di-normal reaction so batho ba ya ba reka o ne khwetša koša e sa tlhakane ene gone jale bo Tribe ba tsentšha dikoša Tribe gone jwa o opela ka AI jwang o tsentšha o ngwalela AI nto then AI ya etiša ka Sepedi ba opela ka AI are you for real yes Tribe o opela ka AI o tša diverse di ngwala ka Sepedi ga fetša di ngwala ka Sepedi then AI ya mo apolela gore a kgone go flowa Bobinton le yena o opela ka AI Bobinton go tse kofe Bobinton yena ba go tsena gone jwatše ba berekiša AI ga o le ka theletša dikoša tša bona le tlo kwa re ke sekgowa sa go thakana le Sepedi se sengwe ene Sepedi sa gona a se mantswa e le gore batho ba tlwetše le kušake and then ke batho ba bantši so piano gone jwatše piano e nyakile gore e tle e fenye le kompo that's why ke elwa wa bona because ka gare ga piano le bona batho ba piano ba berekiša AI so AI ya bangwadila dikoša ta se le bona gone dikoša tše dintšhi tše le gore di a trenda tša piano mara le tsebe benyi ba tšona because the voice tša gona ba di dile ka di-AI come on so industry e senyegile batho ba opela ka di-AI ba dia dikoša ka di-AI mara Shandesh can sing man ke kone voice ya Shandesh can Shandesh sing yena ke yena so Shandesh yena a opele ka AI Janesh o opela ka AI Lepaka ke AI Bobinton ke AI Tribe ke AI that's why go ka checka di-verse tša Tribe ga opela di a opela mare a di kwane o bolela mantswe e le gore a nyalelane like o khotsa fella ka sheni a di le gore AI ra fella ka sheni mare a sa nyalelane verse ya gona o kry sa tlhakane so ba berekisa di-AI ba senya le kompo gona tše ba le rula ka AI batho ba opela ka AI a ba kgone go opela and then AI ba tsana ka studio ka AI ba ngwala gore koša sentše be jwang ba tšhela le beat ka mola beat ya betha ka AI ya ba opela ka AI so gona tše go so these senyegile guys are not talented these guys as we are see not them talented that's why ba tlo bola le kompo because piano le yona ba diela ka AI come on man guys is this true or maybe it's like you know one thing ba ka no ya ba butcha everyone Bobinton ke AI asiena ke ko mo AI fimpo maybe ke ska motlhakatlhakantse ko mo fimpo Bobinton o la re papa aye chale opela ba tša mantswe ba ngwala gore ke nyaka koša ya gore so le so then AI ya ba diela koša can I also see le nna nka kgona go ngwala ka ya ba diela flow ka voice ya mang? ka voice o kgona go tsentšha le voice ya gago wa re voice ya gona e be ka re go opela nna so ya tša le voice e le ya bona ba tsentšha le voice ya bona gore AI e sound batše ka bona so ke investigate la gabotse di-artist Janesh o opela ka AI ba mo follower a ne talente o opela ka AI Bobinton ke AI Lepaka diverse tšela ba di ngwala a kgopela flow AI Tribe ke AI wa bona nka no ba ke tlhoile Shebe ne re sa kwane but Shebe ke yena go se berekiše AI o epela ge re tla mo gore pin Shebe ke yena go opela straight come on
shebe ke yena go opela straight I didn't know so about di-artist this. ka moka Man. ka di-verse ba berekiša di-AI I thought these guys are talented. You know, AI ke yona go ba director gore ba opele jwang ke dikoša tše dintši tša piano tše e le gore di a trend akere ba di dile ka di-AI 90% ya tšona so ga go sane di-artist that's why I'm always fighting gore a re beng di-artist tša nnete re bethe gabotse Yeah. re opele dikoša tša nnete ke le mopresidente ke a lla ke re setšhaba sa goša re thušanene di-artist di opela ka di-AI yeah. di-artist ba kgone go opela play shanty le yena that's why ke go rata waka ba tsentšha di-AI Come ba on. tsentšha le ntwa go dia gore voice ya bona ge e opela e be ka re ka kua morago go opela batho ba bantšhi o kry e re tsaswa ke go rata waka then e be ka re o tlo kwa koša gona ge e opela so e opela e ka re ne algorithm ba editale ka di-app so these people ha ba sa kgona go opela music o senyegile go ketima le AI that's why ba sa tlo nya right through ka re nna ke mopresidente Come on, Zaka. And also, as a president, ya Lekompo, ke kwele o bolela taba engwe batho ba o supporta too much. Ya December, ke ska re December, di snack ja go slow. But what is happening ka jona botse? di-snack ja go slow Yeah. di na le ento ba itšhetšene ka mogare E dirang. and then ento ela e dia gore batho ba be le diarrhea ba safare and then ba feleletse ba tlhatša le maphilo Yo. and then ba feleletse ba tsoga dipetlele and then ba nyaka gore ba bolae batho ka yone ke kwele gore tabe ya December tša go slow e tsene ke current campaign ya Maluminati so that's why ba tšhetše ntho ela gore setšhaba se fele Ba nyaka go bola botse, ba nyaka go destroy batho botse. gore setšhaba se fele You did that research when yourself. ke dile ke setšhaba seo and mo South Africa go senyegile South Africa ke ala right through go sana le go nwetse Julius Malema akere wa bona re ke EFF akere Yeah. John Mbeki ANC batho ba tseba ba sa kwane Yeah. mara Julius Malema o kgona go thakana le John Mbeki a toropong Boshigo Ba dirang ba bolela ka ba bolela ba Remember politics it's about fighting for something. As for the enemies, but balwa they're not enemies. balwa because ge o a dutse o re ska la votela ANC akere Yeah. Malema o ska la votela ANC votela nna EFF ke right akere gante na ya Malema o dula fase le ba ANC ba mo fa ditendara o dula fase Mara le or John ba ka fa Mbeki motho ba ka fa motho di tendera ba ba kwana fetša ba motho la re le ska ba vote ba kwana that's why o bona John Mbeki batho ba ilwa le yena ba nyaka gore a tloge setulong ga la ya tshwara meeting le Malema ka toropong o emelela ke Malema ba di applyana ra ska tloga Are you saying that? yes Mara Kim you know presidente ke oh, president, I know, I respect you, I know that, or some information they leak how they create, mara. When coming to politics, I believe or EFF and ANC, but banally differences, the policies or the mandate di chabona, ne. But when coming to off duty, ke batho at the end of the day. Ba gona tlhakana ba bolela about mojolo ba bolela about what mara nna ke feel gore politics ba re di a ditlaela because o re votela nna o la re votela nna o la re ANC e sharp o la re EFF e sharp mara boshigo bona ba tlhakana ba kwana ba ja tšhelete ya mmušo what's it's one link for me. I hear you. It's one le ball. O bone ka mogho di player ja let's say for example ka Kaizer Chiefs and Orlando Pirates. O bone bona re loser jwang rena re kwata jwang re losije e bila re boledišile batho nna ke le Chiefs aga a ke boledišile batho ba Pirates because of I'm angry ba nkoditla ba ngongusha bona after the game whether ba win ba dieng bo tlhakana bona jwala together. Are you aware of that? mare different le politics bolo e different because bolo ke ntho le gore ke bolo re no ralo ka bolo mare politics is serious because ese mekgatlo batho ba vota batho ba re ska la kwana mare bona boshigo nna ke kwele ba tlhakana jone mpele Malema ba kwana ba emelana mare ge o a dutse gore politierong or a dutse gore yero ba di arena di tlela ba ja tšhelete ya mmušo so ke re go senyegile ka ra Lekompo go senyegile ka ga di-politics So as a president not to be young one. is a president ke re nke kgona ga ba bie nna president ke die dilo
disipela ga botse ke buile political yaka batho ba supporte e be le mmine e be everything ebile ke advice le gore lefase ka moka batho ba shela ba ijwale ba be 6 re nyo bana lefase ka moka re be fresh o mongwe le mongwe strateng re etse re ijwale re etse re nyo bana strata se ka moka ke le president ke reng ke ba fenda president batho ba etse ba tsamaya ba tlhobotse ba America re etse re nyo bana re die di party go ska ba le motho wa motho re nyo bana left and right. Come on. As a president ke ntwe no tlo idea wena re nyo bana left and right go ska ba le motho o bereka motho mo le mongwe a be le kole motho mo le mongwe a be le ntlo e le re ke ya gage and then go be le dijo batho ka moka ba nofiwa dijo ba je everyone a iphine sa lo wa reka marago ile ga reka ko kae Polokwane or mo Gauteng? Polokwane. How is it like the experience? How is it? Ka rota yo ka goelela ka re ke ka bosia ba bolaya ke a ga di balls tse di tsene ka gara di tsena ka gara ga kuka a di shosho ba ntšha re chibi a di loma ka re but ke go bolela ka engwe na gore le ka mokoloing ya mo Jobe ke eng ela no bolela ka yone Chicky Tigers yo gape Chicky Tigers is wrong. What is happening there? Di a boya gona bana ba yelo ba yelo ba ikoge all over ine bana ba yelo ba fresh ke raro o tsana ka 5 rand na mbile o tsana go gare di a boya 5 rand how much ba o reka ka boka o fitla ka mo go tswa go runya cause ke kwele ka mo gobolelang ka hona ke kwele ke na le khatlhago ya nyoko tse bo re ujwang ke phela gona go ne marago o ne bo se re anyo bana re thuntsha le di condom re phina re makompo a re neta ba le AIDS ka sto le re tsene Chicky Tigers ba bang hape ba re go butse ka a shiana ba re bone Golf 8 ya how where is the Golf 8 what happened to the Golf 8 ne ile ya mambo tsebotse Golf 8 ela ka ke rekishitse re chibi ke rekishitse ke bona empakela dipolelo ke rata dipolelo ke rekishitse a isa le gona a isa le gona ne ile ya gago ke rekile ka isa ka e bia nyana ka e rila Joseph fela ka tla ka e rekisha I hear you because of ke yona ba like which your ne ile ya ma maybe ke rekishitse golf all right then let's talk about this your song let's talk about your music mmino wa hao o trendang anjwa tshi the song ele we release ka di 9 ja March which one is that one 9 ja March we release je kosha wena ke nya go tseba re ke nya go bona re ke nnete o re jwang 9 ja March ke release je kosha a se ngo release ya gore ba fisha ke yona we release so no le be jo release je kosha ka di 9 ke a gopola re ke release Ering tell me about the song ba fisha ere ba fana ba mkopane ba fisha ba fana ba moleji ba fisha bon asidi bari ba ngwa ke idia ona ga mogolo re TV why o ngwe this song no dira no trouble la kai ke le ka go bontsha nna ke a fisha ka re ke nna ke dula ka Polokwane gore ba fana ba Polokwane ba fisha la ba tshabesele ke dimpia ene no ba le ngwe ya Kavela reng Kavela wana phumula Kavela ka re ke na ka ona mela le yona ke aka itle jwang what was the inspiration the message all about I am no promoter gore makompo ba tše di Kavela ba tšwele pele ka go di apara ba ska apara di la Costa because Kavela ke tsona tša makompo le teke tša di Nike free ba ska bola le kompo ba apare Kavela ba e monateng ka di Kavela le kompo le ska gwa because ba reka di la Costa tša di piano ba bola gender ya le kompo ba bola gender ya le kompo ba latella Mazulu ba nyaka go bola le kompo and I ke happy ka tabe because tsentse le kompo le be Nike le be fresh batho ba apara di Kavela ba le kompo le phela le ne power so ke le president ke nyaka le kompo le phela le ne power what's e re nyako how do we classify or identify or ntwe ke le kompo re bona ka eng motho le reng o follow gender ya le kompo ka di tattoo ka dilo tse ka mo le kompo ke di tattoo ke moaparo wa apara di Nike wa tshwara mefaka wa bina ka di 7 ke yona le kompo like le kompo sonjo o tshwara mefaka o bina ka mefaka bana ba apara di khete tša di rough dance
go nywa bana go be bose ke le kompo go nywa bane diphuloni ka di quickie ke le kompo re nywa bana re dia bana re bagane ke le kompo. You know, I always do this with you. I'm giving you my blessings. I don't know if you are giving me your blessings. Rasaina ore, we do this voluntarily. Nobody is forced to say this. And we disclaimer kuena. And this videos is going to go viral. Trend. We don't delete anything. Awa, na ke bethu ke ga fa go nya ke nna president. I get it. Thank you so much. So anything that is coming, any project or any gigs that are coming, jelo re ka di expecta ke eng and where ka eng. Oh, Good Friday a sentse ke check buka ke bongala go di mo ga buka. Exercise book or ke aka. But how many do you have so far? If we estimate, how many? Because last week we interviewed Good Friday, December, like 100 and something. Good Friday fella. Ka drill di 4 ke 15. 15 gigs. Yeah. Come on. Ka di drill di 4 ke 15. 2 days fela. Yeah. Ka 2 days go tlo attend the event 15. Ke to di attend. Ke mo plekeng ya one. Ke na artist ya go bukiwa lefatshe le ka moka. Ke mo plekeng ya one o rena le ko Pitori. Ke Mabololo, bo Bokgomo, bo Mpumalanga. Ya khone ma. Bo Northwest. E tlo khone into this. E tlo khone ga kole ke tsamaya ka tsana di a ke team. Tsaka seng ke bo betela hore a bo feature ta bona. Awa ke bethele ditšhila. O ke a lwana. Na ke attenda di gig tsa batho ga one gig ke emesa. Go ka bona motho a re ke atla black ka setle. Nna ke bereka so mphafu. Ka tšatši le event o feleletša remaining forogo before ke tlo emelela lata. Go ka bona ke sa ya o tsere motho gana a se ya feleletša tšhelete. Oh, that's the case. Because ka December 16 ne re le ko rape, e bolela ka rape. Go ne ngwana mongwe le ba ka o mo rapile ka be ke o tšela tša go feta be ile propaganda. Ba mnešitše jwala mo rapela the blade. A re go mo rapa ba tsamaya ba bantšha 35,000 ka Pretoria gore ba reke molato. Are you for real, Tag? So I think ba mmulele case then. Ba o rekile molato wa gona. 35,000. Joe president. Go senyegile so ke ntwe ke ilwa. So ne ke re batho ba tšwele pele ba nrata. E ke re ba tšwele pele batho ba nrata. Ke be president wa naga. Ban like ke be fresh. I want to ask you this one. I might see Tsaka this weekend, so please tell me what you want to know. So now, kinyaka question A1 fell. A1 ketwe kiria maybe onamo, and then kinyaka roi Arab. I know which question I'm looking for, and that question is too personal. I don't know if you would want the question. Where is it? Okay. Question I wish you were more to see deleted. So this question, as it is, I can go to each one. Okay. And Kemelanyana. Okay. I want to comment. But why Milo me pink? In the meantime, Moarab or why Milo me pink? Milo me pink because of but Baba sexy by Milo me pink. So ke sexy, ke swana le Cardi B. Ke sexy so jiki Milo me pinky. But I'm pinky by 6. Okay, and are you HIV? Are you negative or are you positive? HIV. Negative. Okay, English. I keep on but what happened between him and the girl that passed away after he dropped him at the hospital a couple of years back? The one whom he reportedly was in a relationship with. Okay, English. Ask him why did he kill Rai and Neo in the year 2021 when he was still known as a fake prophet named Paul. Ask him why did he dump Neo at the gate of the Seychelles hospital after killing her. Ask him why did he run away after dumping the gate. Did you kill someone? Salwa Bulamat. Do you know about this thing? Because this sounds so personal to a point where like
I didn't know about this, but ke a bona no. No, I think ke berebela motho. Lagati. So the question is, why did you dump the person mo gating? No, ke di rumor tse le re gala ba di beile fake mo godimo ga di newspaper. So there's nothing that happened like that. Okay. And kenya ke ngwe ya mafello. But gore botse o ja kuku or wa claim na. Ke ja kuku re ke claim. Kuku ke ija ke le ka molomo ka elatswa ya tswa sopo straight ya mo ke kola ka re ya elatswa straight ke ja kuku a ke claim. Ke latswa kuku gore e tswa sopo me story ke latswa kuku. Yo, I'm sure ubudisha na question. Why do you interview the same people over and over, Richie B? I wanna like I don't know why. People babanyaka. I'm interviewing same people because of people on a popular demand, but babanyaka back. Like Tsaka people ba ushago rakabalena every month. Rebele recreate report as a president now. Ngo president who address a nation how. In a short way ngana word of the day or word of the night. Word of the night is that let us be cute and sexy and take American people also to come and follow Lukombo and push Lukombo until United States and love everyone and not to hurt each other and not kill each other and not making extend each other. Okay, sharp. I understand. Salo waba muruti or waba muprofeta back then, Salo waba muprofeta, salo waba muruti or udiang. Salo fudisha batu before. Le kula kada uwe. Mo and because of the first podcast with you, Rabulajika no wadi meloria, no lemo profeta back then, but you want to be a celebrity, and indeed you are a celebrity, a big one now. Yeah, ki sala kaba yena. Lona je ki sala yena, but ke kit. Ki sala yena. Ki sala yena. Ai, ikara ki sala yena. Lona je ki celebrity, ki sala yena. Maro sa khono bona. Ke sala celebrity on yuan. Okay. Ke kinya go rapella kere. And obabujor ba phone la mokai for the bookings and where to book you in terms of eba unyaka because of wa book you jo. Ke le rapelele. Yeah, ngirki salwa ba mo profeta so kinana ro tsba modimo. Do you believe in God? Believe in God. You what do you mean modimo? God, I like God. I believe in God. Salwa ya kirki le mafela. Kreke. 2 years back. But I believe God. I like God. Okay, can you pray for us? O khono rapela. Ke rato o rapela o nwana. Ke rata drugs. Ke rato o rapela. Ke rato o se tapela. Yeah. Okay. Mantswe fela o feditse o sharp. Ke sharp se tshaba sa reshu le be fresh. Le mfollow le nrate ke rate. O motseba ba re ke mang? Sign buji. Ola o bina jang. O khono mo mekisha. What's the style say? Sign buji umbra chapelo chibi. Ola odia so. Odia jonna. Anna songa. Ke a khona mo mekisha. Okay. Wagela. Odia jwang. Are. Bo. Are. Ngel kunanya na so. Are. Richie. Ke a khona go mekisha Richie. Sign buji ya ona ka mogano. Nage sharp. But let's say maybe you have something you learn about share on and you want people to know. Nage sharp is chaba sa reshu. All right. Maro normal. Why are you normal? Ke tja go botse Richie. Straight. Sure. I don't know any mental disturbance or anything. I be like in the clare che ke di nwang ke tja ga botse. Yeah. Una le morreba. Ke ga fa onya. Na le nyoko.
Thank you so much, ladies and gents, for tuning in. Thank you so much for being here. Ngabole Samuel Zudrajeding, but you chose to be here with me, Letsaka, RSA. And yeah, man, thank you so much, guys. Please follow us. Kids, what level age now, but you don't follow us. Ki hufa, la what we doing, or ki jealous, or please follow us, man. Follow us. And I thank you so much, Leonardo, such a little follower, because of without you guys, we are nothing. Without you followers, without your comment, without your likes, we are nothing. Thank you so much until we meet again.